Það er náttúrulega engin almennilegur graflags nefnum við góðri graflagssósu og við ætlum að fara þessi gegnum það. Nú, undirstaðan í svona góðri graflagssósu náttúrulega, það hunang, sinnep, sykur og svo eitthvað aðeins súrt á móti og svo náttúrulega dill. Það svona típiska. Þannig að við byrjum á því að nota, tökum við hunang. Og þetta svona tvær matskeiðar af hunangi. Svona. Tvær matskeiðar af púðursykur. Eitthvað svona. Svo það dísjónsinnep. Mér finnst eiginlega betra að vera með dísjónsinnep. Það svolítið sterkara og gefur meira bragð. Þannig að við notum dísjón. Það tvær skeiðar af því líka. Og sætt sinnep á móti. Sæta sinnep í rauninni algjörlega nauðsynlegt í þetta. Hún svona súr sætt. Það líka tvær matskeiðar af því. Ein. Tvær. Og svo ætlum við aðeins að fá smá sýri í þetta, þannig að við notum sítrónu, ferska sítrónu sagða. Þú myndir steinni bestu. Þetta svona cirka 1/3 af sítrónu. Ok, svo til að krydda þetta örlítið. Það notum við náttúrulega dill, það náttúrulega undirstaðan í þessu. Þar við svona þrjár matskeiðar, nei ein matskeið fyrir ekki. Við höfum svona eina, eina til tvær. Tvær flott. Ég ætla að nota smá fennel. Fennel duft, það svona teskið cirka en þetta algjörlega val fennel, kóriandir þetta bara að þú vilt bræðbæta sósuna þá bara gerir það á þín eigin hátt ég ætla að nota kóriandir duft það svona hálft teskið sumir nota nú kannski koníak og Grand Marnier, við ætlum ekki að vera með það núna það mjög sniðut að nota það þeytum þetta bara rætulega Og svona graflasósa eiginlega langt best þegar hún fær að standa allavega í svona sólarhring þetta sykur í brotni niður og svona. En svo ætlum við að þeyta þetta upp með olíu og passum okkur að nota ekki of bara miklu olíu. Hérna ég bara með venjuleg ólífolíu en alls ekki extra virgin olíu. Annars það svolítið stelur bragðin á sósunni. Og svo við gerum, við þeytum olíuna svona úti eins og við séum að gera majónes. Þetta svona cirka desilítir, það var að passa að sjá hún skilji ekki, sko. Þannig að það er að hræra alveg stanslust í. Svona. Mér finnst líka rosalega gott að nota festil. Þannig að ég ætla aðeins að setja pínlítið að fesku til út í. Það er ekki mikið, það svona kannski svona matskið að sexuðu tili. Sexum þetta svona, það er ekki að vera of fínt, sko. Það má vera svolítið. Að flixum í sko. Svo annars verður þetta að byrja hana fram svona eða þá setjast pínlítið síðan rjóm út í hana. Það margir sem að kjósa það. Þá hann aðeins mildari og verður ekki alveg sterk og þá þetta svona cirka tvær matskeiðar. Það svona, en það náttúrulega eins og allar aðrar uppskriftir þá þarf að smakka þetta með salt og pipar. Og pipar og salt og þá bara komin þessi glæsilega graflagssósa en ég segi bara graflagssósa, klár